E 30 rā noiho e toe ana ki te Taumāhekeheke o te Ao ki Rānana, kua whakatūria he papa kāinga hei whakaatu i te āhua o Aotearoa ki ngā tāngata katoa. Kua hui tahi ngā rōpū o Aotearoa ki te whakatutuki i te kaupapa nei, ko tētahi o rātou he tohunga, he mātanga tao kai. For us to show the best of New Zealand produce and you know, we've got lovely Moa beer and wines and gorgeous things. It's, it's been quite fun and I, I've not been involved in anything before. Ko te uara a te Kōmiti Taumāhekeheke neke atu i te haurua miriona tāra te utu ki te whakatū i tēnei momo whare hei hiki ake i te wairua o te wā kāinga ki roto o tāwāhi.